Tungga kalak no tu. Hah? Lah iyo tu. Lah iyo tu. Tadi manusia dah kalanya urang. Itu urang kanjang. Caliak bukan cakak no. Jadi caliak cakak. Caliak, ndak cakak. Cakak biak meh lah. Ha, cakak biak meh lah. Nyo nyantai tu. Apo ari wana? Nampak di limbo. Dingin, eh. Naiak jang, naiak jang, nasi kuah ketek barang tu. Mansuai ajo ketek. Hah? Ni, ni, ketek. Eh, sorak ketek naiak tu. Agiah, Pak Guru. Dia makan bento je elok. Anjang pun rami-rami ni. Sadang mamatik. Dak namo kalau cok, cak. Pak, pak, namo tamu tadi ni, ya. Turun ni, ya. Main. Ku sisio. Mokak jam. Wah. Taruyam! Wah, tagak ni. Eh, lagu ko. Tarui, ketek, tarui. Sorak, Pak Guru. Paruik tu dah. Sorak dah tu. Ulah lah, ulun. Oke, baliak. Sorak, Dar. Paruik ketek tu. Oke, rongkoknyo. Paruik nak ketek. Ko liak nah, liak ati ciek. Tu nah, paruik ketek ah. Oh, udah lek ni kau dah. Mati, mati, no. Hah? Liak, liak. Kalau ujuang kali tu. Taruih no ketek dek tu ah. Ten wah, wah, ha. Kasiang no ketek dek ah. Wah, lah tibo, tibo puncak sikuek tu no. Eh, kali, kali. Rabah, rabah, nak. Taruih kateh. Gadangnyo. Kamari, pai ino gua, suduik gua. Bayar sorak. Nyo baliak nyo. Nyo lama nyo stek. Wayo. Taguah, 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 taguah. Jan sorak, yang mano kito turun gitu. Weh, malah. Kijang, kijang. Ka dalam gua! Ka dalam gua! Kijang, kijang. Bodoh. Kutu, kutu, kutu. Kutu, kutu, kutu. Aduh, bingung anjing. Kijang. Kicek ko kandiak. Kijang. Patuiklah payah anjing miriang kan. Kicek dek mantai kandiak, dak kijang. Kami takuik. Kami siko takuik. Hai. Mati ah.